When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Meway Hall, Cape Town. Ibandla iLife Abundance Christian Center phansi kuka-Apostle Zet Shiani ekhathwala iqhiza labasasazi bezibonela FM bakumemela kumsitho omkhulu wokuvala unyaka ngendlela inomahluko i-crossover to take over. Iza kwinkonzo kukhanyisa amakhandlela, nalapho siza kukhanyisa amakhandlela sisithi makudede ubumnyama kuvele ukukhanya ebomini bakho. Ngalomhla u-Apostle Zet Shiani uyakube etshintshiselana ngeqonga nabasasazi bezibonela FM kushunyayelwa kuthandazelwa wonke umuntu. Indawo yedinga yiMneway i-OR Tambo Hall eside C eKhayelitsha. Le ngxikela yenkonzo yobusuku bonke iyaqala ngensimbi yesithandathu ngorhatya iyokuphuma ngensimbi yesithandathu kusasa ngomhla we-31 kuDisemba 2025. Ngena kunyaka omtsha ungakhonqwanga ngamakhamandela obumnyama nobuthakathi ebomini bakho. iLife Abundance Christian Center masibonane khona. uThixo uzawubachila one by one. So if ikhona into ongayithandazela ngoku, thandaza about your life, about your family. Give me that oil. Tata, angiqale ngawo wena. Tata, wena. Manginyawo. Bekeleni isitulo apha. Hlala tata. Angifuna ukuwisa. I want to pray for you. You have a court case, ne? Manginyawo. Come. Melap. Uyangibona khulu lezi specs. I need to pray for you. Because bafuna uba mawuvalelwe. Ngikubona usima phambi kwemantshi, but ngikubona bathi bafuna uvalelwe. Kwenzakalani? Kunjalo baba. Kwenzekani? Ndifika endlini usister wami exabana nonkosikazi wami into edibene ne-temporal ID. Abesithi andiyazi bandibeke phi kodwa sayizophelelwa le-temporal ID uzakwenzela enye ngoba seyiphelelwe lena. Waphakama ebhedini wabesiza kuye besilwa ke ndize kusombulula loo nto. Okay. But ngomso uye court. Wanibambisa ndayohlala eBosmo for 2 weeks. Ndaphuma ngebail nge-1,000 rand. Wahlala ePaulsmo kangangexesha ngakanani? Iveke ezimbini ndaphuma ngebail 1,000 rand. So ke ngoku siyaphinda ke ngomso siyavela ecourt. Siyovela for the case bandizama unqandela umfazi wami bazi esilwa naye pha endlini. Sihlala kwi-family house. Kodwa ngoku siphumile univulela i-production kodwa sahlala endlini ngoku siyahlalela ewekini yethu siyarenta ngoku. Nkosikazi, come, I want to help you as well. So tomorrow uyavela ecourt. Bawo ndiyavela ngomso ecourt. The last time uvele ecourt zange ubuye. Zange vuye Wavela watshona. ndavela ndatshona ndayohlala eBosmo. Nangoku bathi bafuna uba uvele, but as ba uvela bafuna utshone. Angithi uhleli 2 weeks yonke ePaulsmo. Baba bengicela uncede ba. Cela uncede tata kakhulu. Okay. I'm hearing a name. Zikhona Maseti.
Is that you? Come here. I'm hearing a name like Mkhwebi. Mkhwebi. Boy, mom. And there's a strong spirit following your life, mom. There's a serious strong spirit following your life. Uwanjiswa nesilwane wena. Ukhona umuntu owaxelela uwanjiswa nesilwane. I'm telling you as a prophet. Uvaliwe. And bakusebenze ngesilwane. You, I must anoint you. Unmamela. Esibuza uvela ngoku ngomso. Njebe show into ba uzawuvela. Esibuza uvela ngomso. If I be a prophet of God, ngibona le case izawumiswa. But next time ngibona ichithwa. Yaniv? Vile ngimamele tata. Ngithi ngiyibona imiswa, ngikubona uvela, ngikubona umiswa. Ewe tata. But esiba imiswa, mna njengechawe ndizayisebenza. Izawuchithwa. Ngiyabulela. Can I prophesy? Can I prophesy? A problem. Noma imistake abayenzileyo into bana bakuvumele ube phansi kwalentambiso benze impazamo. Abram Shiani is my name. I am a prophet of God. Dilichawe lamachawe. Dilichawe lamachawe. Nantoni abayiplanayo ngawe. Nantoni abayicebayo ngawe. Ayisusebenza ngegama lika Yesu. Bendithi ayisusebenza ngegama lika Yesu. Into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Bendithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Wait. Hlala phasi. Wait. Zabanceda wena. Uthi ngubani igama lakho? Ngosikhona Masethi tata. Zikhona. Ewe tata. Amagqwirha asemveni kwakho. I'm hearing a name like Letu Gwiba. I'm hearing like Gwiba, Letu. Huh? Nyana wam tata. Gunyana wakho lo. Ewe tata. UseGqeberha. Kubani igama lakhe? Ugwiba Lethu Masethi. Ngoba ngivumoya othi uba bakufumani wena bazawufumana ugwiba. Yo. Inkosi tata. Ungumama ke wena? Ewe mama tata. Come. Kuba nomuntu bekwahlutshwa imilenze apha. Because hey angiyazi ngibona something ingathi zinaliti. Bani umuntu behlutshwa imilenze? Nguye tata. Nguye. Kwenzekeni? Tanduma tata inyawo. Because ngibona into engathi into egalelweyo. But ngibona uyinyathela ezibuyinyathela. Bathi wena uzawuqhawula imilenze. Njalo tata. Yeah? Yazi nangobe ndibuye esibhedlele. Ndibuye izolo linda rhi. Ubuyele enterhiya? Ewe tata. Buwenzani ba? Bephambana Because mamela it's like bafuna uthatha ingqondo yakho but bafuna ukubetha nemilenze. Njalo tata. Eh? Ewe tata. Saba manzam. Ngilwe nalento. Jonga. Lento bebefuna uyenza kuwe yobuphambane. Namhlanje ndizayithatha ibuyisele emntwini wayo. You people are not here with me. Ndithi lento bebeyiplana ndizayithatha namhlanje iza kwenzeka ezintshebeni ngoba khona abantu abendlini. Can I prophesy? Can I prophesy? Lento bafuna yenzeke kuwe. Lento bafuna yenzeke efamilini yakho. If I be a prophet of God, I decree, I declare, I prophesy. Iza kwenzeka kubo. Benini iza kwenzeka kubo.
Somebody shout fire! Right. Khulula le ndisenhloko. Let me help you. Uphume emagezeni ngo Ewe tata. ngithi kuwe mina. Njengoba nje uze apha. Awuphinde uphambane kwakhona empilweni yakho. Phinde. Yani Yakuva tata. awuphinde uthini? Ndiphamane. But ababantu bebesenza lento kubo. Andizubayeka until bantwere bazawuntwera baza. Uyandif? Yakuva tata. Bring me an oil. Sabatat. Perhaps it's under Valamechot. By the power of this anointing. Bogak. Ibulala lento. Bog. Suk. Bog. Ibulala lento. Lento bayifaka pentrok. Nazok. Chongiach. Nazok. Chongiach. Lento bayifaka pentrok. Ezinhlanga bazifakile. Chong. Apentrok. Ziacha. Ngegama lika Yesu. Ziacha. Ngegama lika Yesu. Ziacha. Ngegama lika Yesu. Ziacha. Ngegama lika Yesu. I decree, I declare. In Jesus' name. Look at me. From today, you are free. Awuphinde uphambane. Nkosi tata. Yanif? Bulela tata. Ambohlala phasi. Ngiyakuphinda uphambane. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba u around Cape Town ndiyanqwenela into bana ke uze usihambele apha ezi offices zethu. Offices zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa iLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into yokubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before ube uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zokufika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwesi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena umuntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena umuntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amagwirha alwa khona. Hlala une bracelets zikamprofeti
ezifumanekayo ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofethi? Unomntu omaziyo onebekelo. Sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo. Mntasekayo, singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofethi unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala. Ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala? Ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs? Umprofethi finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs, phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda. Umprofethi unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhongothi kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe mbini zibe ntathu ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, oomama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane. Uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile oomama, bafikile oosisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane. Bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda, ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ke mphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa yintoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala, nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali, yabanceda namhlanje. Order yours, ndikwazi ukuthumelela imvula yemali, uphume kula matyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbi engakhange ndibe ndiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama wayeBrenda Shiyane. I am your prophet. Till we meet again, God bless you. Bye bye. Tata mangenyama abanye mame very soft. Abanye benu, take this as a warning. Dlalela amakhasi wakho esifubeni. Sungxama ngothetha zonke izinto oziplanayo. Ayinguye wonke umuntu oqhwaba izandla for wena kanti uhappy. Abanye baqhwaba izandla kanti baya pretenda. Ungcono umuntu olwa nawe umazi
Ndiyamkhetha umuntu olwa nawe avele abonakalisa uba akakufuni kunomuntu ohleka nawe kanti akathethi loo nto. Ngicela uphinde. Ungcono umuntu omaziyo uba lo akandifuni and akayifihli loo nto. Uyingozi umuntu ohleka nawe, ancume nawe, athethe nawe kanti ngapha ukutya izithende. Can I prophesy? Can I prophesy? Bonke abantu abakutya izithende, bonke abantu abahleka nawe kanti abathethi loo nto, uThixo uzawubatyhila one by one. Bendithi uThixo uzawubatyhila one by one. Bendithi uThixo uzawubatyhila one by one. Mamela tata. As a prophet did, a spirit of death, umoya wokufa uyakulandela. And awuthakathwa ngabantu abakude, abantu ophangela nabo emsebenzini, ngabo aba bafuna wena ufile. And the problem, aba bantu uphangela nabo bahambe bantwini, bahambe emaxhweleni, and basebenza abaphumlanga bafuna igazi lakho. Uyandiva tata? Ndiyakuva tata. Kwenzekani pha emsebenzini? Kwenzekani? And kwenzekani empilweni yakho, especially ebusuku? Ufuna ukunceda namhlanje. Ebusuku tata ndihlala ndimane ndifumana yilaa ngxaki le yomxhuzulu. And awuniki warning ivele nje izinto. Emsebenzini ukhona umuntu endimsuspektayo olislams ofuna le position ndikuyo, nezimbo zakhe ndiyazibona bana. Ufuna iposition okuyo? Mamela, namhlanje mna ndizithanda into zangomso. Ndithi namhlanje ndifuna ukumsebenza namhlanje. Isebenze tata. Nina ndazi kahle ndilitshawe lamatshawe. Bendithi ndilitshawe lamatshawe. Abazuyazi babethwe intoni. Ndithi mna abazuyazi babethwe intoni. Namhlanje sawuthatha into yomntu siyibuyisele emntwini wayo. Bendithi sawuthatha into yomntu siyibuyisele emntu. Somebody shout fire. Thank you so much for joining us, Abraham Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs, and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People of mana in prophecies have healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies, where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengcabo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululeke izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula abangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place kuleya ndawo. Signs and wonders are taking place kuleya ndawo in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen.